Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, ơi yă amôn. Anai kâo čang kuai ngui amăng glai klô ta, Jrai ƀe ta. Anai kâo kơ nao pơ čor dih. Pơ čor anai. Anai anai. Pơ dih anai. Anai čư̆ Hua dih. Anai jing ñu pơ dih anai. Plei pơ Ia Lu. Xã Ia Lu. Anai, anai kơ nao pơ đŭng dih. Anai pơ, anai yua anai plei Glai. Anăn anai. Pơ đŭng anai. Kơ đŭng anăn jing ñu tông hua anăn, tông hua Ma Thư. Anai plei ñu yua anai. Mơ̆ glaĭ pơ sang ta, pơ anai anai. Đih, tă ngă tit pơ anai yơh. Anai. Đŭng mơ̆ ia. Glai klô pơ anai hiam biă mă. Anăn nŭ ñu anăn. Glai klô samơ̆ hmâo ƀing nŭ, ƀing bê, ƀing anai pip. Djŏp mơta yơh. Anai. Kâo mơ̆ kuai brơi. Bê nŭ. Nŭ prŏng prŏng. Kơ anai. Pla ñu jŭ ngui hă? Jŭ deh hă? Jơ̆ng hă? Jŭ deh anai. Kâo. Kơ anai, bê anai đĭ anai. Ngŏ kơnơ̆ng anai bơ̆n. Klĭ klui anai anai, yê, ak mơi deh. Bê anai anai. Yê. Kơ lĕ. Anai, ñu jŭ đĭ anai. Yê. Ơ, ƀu ak dơ̆ng lah. Yê. Mơnăng kâo. Yê. Anai, em, quay anai. Ñu anai. Wah, aduh, lăng ra. Lă. Bih pla. Bih, wă. Kâo lĕ bih pla hăn. Kâo rai pơ hua. Tông anai. Ƀuh anai, ƀai. Jing kŏ čê. Ñăm nŭ, ƀuh ñăm nŭ, ƀuh nŭ. Sơi. Ôh. Kan. Anai, bar kâo pơpă anăm dih thâo mơ̆ hmâo. Ƀơ̆ng anai. Anai, anai să ñu anai. Chơi với anai. Mă brơi gơ̆. Thŏng brơi. Đuaĭ kơ yă kơ ñu, đuaĭ kơ. Đuaĭ kơ. Ôi,ជួយ mẹ. Jŭ, jŭ, tê bih. Jŭ tê anai, kơ. Klâo mi, jŭ tê, mi. Dua mi. Dua mi. Klâo mi anai. Mă anai. Mă anai. Ƀu hiam. Ƀu hiam mơ̆n. Ƀu hiam. Ƀu hiam mơ̆n. What the hell? Mơ̆n. Ta kơ dih anai. Hă, hă, hă. Brơi. Kơ nao phiu mơ̆, kơ phiu, tŏm đom kai, mơ̆ kiăng đom kai dih. Mơ̆ lĕ mơ̆ ih. Đom kai dih, mơ̆ tao rep. Hă? Kĕt. Ơ. Ƀu anai tiu kơ anŭn. Kơ sem mă phŏk yơh. Brơi tơnăng rêu. Đar gơlĕ. Lĕ. Tơ ñu tơ kơ. Ñu ră lô, ră lĕ kơ ñu hin tha lô. Dư lĕ. Ñu kơ lĕ, ñu lĕ. Dơ̆ng mơ̆n, wă. Nao mơ̆n. Nao mă, yơh tui kơ nao čem. Tơi, tơi hă jĕ hă? Jĕ hă, tơi hă. Anai, anai lĕ kơ nao sem mă phŏk yơh. Nao yơh ta. Ñăm kan, kơtang lĕ. Ƀuh, kâo dơ̆ng ngăm lô, ƀơi mơ̆ng grưh dih. Ƀuh. Lĕ anai. Mơ̆ kơ lĕ. Yê, dih wen, mơ̆ kơtang. Lĕ, lĕ.